Sen bunları nereden bilirsin? Çünkü her ikisini de babanızı Şehzade Numan'ı öldürmesi için gönderen Sultan Alaaddin'dir şehzadem. Kendisini çok iyi tanırım. Vaktiyle rahmetli babam sarayda vazifeliydi. Bana her şeyi anlattı. En sonunda da Eyyubilerin eline tutsak düştüğünüzde Afşin Bey'in acımasızca Şehzade Numan'ı kirişle boğarak öldürdü. Devlet bunu affetmez. O masum başını alıp bal mumuyla kapladı. Sonra da Sultan Alaaddin'in önüne attı. İşin garibi, Ertuğrul Bey her şeyi bilirdi. Lakin sırf Sultan Alaaddin'e yaranmak için hunharca işlenen bu cinayete göz yumdu. Afşin Bey nerede indi? Belasını buldu şehzadem. Babanızı öldürdüğü için kendini hiç affetmedi. Vicdan azabıyla sefil olup Konya sokaklarında kimsesiz bir meczup gibi sürünerek öldü. Son nefesinde bile çok büyük günah işledim diye inlediğini anlatırdı babam. Yarın elinizi öpüp size biat edecek olan Türkmen beyleri gelecek ziyaretinize şehzadem. Nicedir yollarınızı gözlerler. Ya Moğollar? Onların bu işten çıkarı ne olacak? Noyan, Türkmen beylerine hizmet etmektedir şehzadem. Sultan olmayı kabul ettiğiniz vakit her şeyden önce size hizmet edecektir. Ya Rabbi, Halime Sultan'a güç ver. Doğumunu kolaylaştır. Ağrılarını, acılarını dindir. Hazreti Meryem'e bahşettiğin şifayı ona da bahşet. Sancılarını azalt. Doğumunu mübarek kıl. El Şafi isminin yüzü suyu hürmetine ona şifa bahşet. Evladımızı sağ salim kucağımıza almayı nasip et. Onun yanında ol. Bize hayırlı bir evlat nasip et. Onu kötülüklerden, fenalıklardan koru. Şeytanın şerrinden ırak eyle. Ahlakını güzelleştir. Onu haktan ayırma. Hak yolunda onu muzaffer kıl. Ona ecdadımızın binlerce yıllık mazisini unutturma. Ona bu dünyada da, öteki dünyada da iyilikler ikram et. Ya Rabbi, yar ve yardımcımız ol. Amin. Dediğiniz yerlere atları yerleştirdim beyim. Sabaha kadar gözlerini kırpmadan pusuda bekleyecekler.